Confinés à Colac, près de Melbourne en Australie, 5 candidats vont s'affronter face au Covid. Le virus m'a coûté le balayette. Et ils ont 3 mois pour trouver leur patient zéro. Je suis aux toilettes. Non mais attends, on est dans une maison de fous là. Sauront-ils le déceler? C'est à vous de deviner. Très grande de pute. Salut les bébés. C'est tout de suite, et c'est dans Sneeze. Moi en fait j'ai un petit cœur fondant dans un corps d'acier. Elle nous manque, moi je sais ça sent le mensonge, je me crame. Non mais j'ai des allergies, moi j'ai pas du tout le Covid. Même pas je connais son prénom, la meuf, c'est une plainte verte en fait. Elle met 3 fois, elle a éternué aujourd'hui. Je suis sûr, la ch'touille. Ch'touille grecque. Elle m'a éternué dessus, j'ai peur d'avoir chopé la ch'touille. La ch'touille. Grec. Oh Magali, casse-toi. Oh oui. Placée par Y'a pas de nanani, nanana, elle est... Ça te va pas du tout cette couleur. Ça fait carrément le pute si tu veux. Je me déçois une fois. Pas deux. Je suis en cure. Respecte-toi, respecte-nous en fait. Attends, on est où là? On parle, on joue, on danse. Trop hâte. Suspicion, Moi je regarde pas y'a qui, y'a pas qui. trahison, amitié, provocation, Magali, tu pues la merde. liaison, Moi j'aime bien John. Je suis là pour l'argent et pour baiser. rire et chanson, Ah j'adore la fête. Moi la fête c'est tous les soirs. seulement dans Sneeze. Je l'adore, puis alors quand il s'est mis en maillot de bain. Tu vas couper l'appétit, grosse connasse. Y'a des clashs. Y'a des clashs.